Soru cevap oyunumuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuklarımız Leli ve Ayaz. Şimdi onlar birbirlerine soru soracaklar. İzleyelim bakalım. Lelicim. Efendim? Şimdi sorumu soruyorum. Lelicim, uçaklar ne işe yarar? Uçaklar uçmaya işe yarar. Nasıl? Uçmaya işe yarar. Uçmaya mı? Evet. Bizi uzak yerlere götürür değil mi? Ve bizi sıcak yerlere götürür. Bazen sıcak ülkelere götürür, evet. Bazen de soğuk yerlere. Evet, haklısın Lelicim. Teşekkür ederim cevabın için.